Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ceva viññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittasandhikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittā cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñcikāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñcikāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Utumbhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalāpi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayena paccayo. Kiñcikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo. Dijhāne ngādijhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo. Di magge ngādi maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo. Di cattāro gaṇā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo. Di rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo. Di cattāro gaṇā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vodhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Di samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo. Di samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo. Di cattāro gaṇā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādāya arūpānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhantapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu. သာသနာ့ပရိတ္တော တဲ့။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā, kenaci antarāyo kātuṃ, tadā me hotu. Atītaṃ hi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ hi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ hi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārūpakā. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ hi buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ hi buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, Natthi paccuppannasse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbengamaṃ ñāṇaṃ anuparivuttaṃ. Ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Natthi sabbavajīkammaṃ ñāṇaṃ pubbengamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbengamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Imaṃ dadanaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabyāpittānaṃ ekamādisam. Dānaṃ lenaṃ saṃsārabyāpittānaṃ ekamādisam. Imaṃ ānanda dadanaṃ parittaṃ dadehi vārehi paripūjehi tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na legeyya, aggi na daheyya, na nabyāhiko na ekahārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummattakaṃ na mūḷhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dadanaparittam yathāgatamhi. Jālo mā jālo, jālitti mā jālitti, bhogī mā bhogī, sampatti mā sampatti, vuḍḍhiṃ kāmito maṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dadanaparittam sataṃ cattāri sammāsambuddhakoṭipāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī gantavvī agantavvī, nomi anomi, sevī asevī, gāyī agāyī, dhāraṇī adhāraṇī, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yo dukkhī mā yo dukkhī, vuḍḍhiṃ kāmito maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dadanaparittam. Imaṃ kho panānanda dadanaparittam navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi sammāsambuddhakoṭihi pāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့၏ ဇီဝိတဇတ်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို ကဏ္ဍရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkha ယက္ခမတ ကောင်းမိသကဲ့သို့ tattha ထိုအသို့ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်အပေါင်းကို ကဏ္ဍရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ghātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sekkha မတ ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့၏ ဇီဝိတဇတ်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို ကဏ္ဍရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkha yattha မတ ကောင်းမိသကဲ့သို့ tattha ထိုအသို့ tumhākaṃ သင် ပရိတရားတော်နာကြ သင်ခုနစ်ယောက်သမီးသားတို့အား သင်ပရိတရားတော်မြတ် စည်းကမ်းနာကြ ခုနစ်ယောက်သမီးသားတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို ကဏ္ဍရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ghātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sekkha မတ ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Atītaṃ အတိတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ñāṇaṃ သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် appaṭihataṃ ပိတ်ပင် ဆီးတား တခြားကန့်ကွက် အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ Anāgataṃ အနာဂတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ñāṇaṃ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် appaṭihataṃ ပိတ်ပင် ဆီးတား တခြားကန့်ကွက် အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ ပစ္စုပ္ပန္နသည် ပစ္စုပန်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ñāṇaṃ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် appaṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ တခြားကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိတော်မူတတ်ပါပေ၏။ Tehi သုမာကုန်သော imehi dhammehi ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ñāṇa pubbhaṅgama ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ñāṇānupādi hotaṃ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ကာယကံသည်၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgama ဉာဏ်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ñāṇānupādi hotaṃ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ဝစီကံသည်၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgama ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ñāṇānupādi hotaṃ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ နှုတ်ဖြင့် manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မနောကံသည်၎င်း၊ sahi ခြောက်ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ santasaṃ မြတ်သောတောင့်တသောဆန္ဒ၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Vīriyasaṃ လုံ့လအကျိုးကို အားထုတ်သော ဝီရိယတော်မြတ်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Vipassanāyaṃ ဝိပဿနာဉာဏ်ပညာ၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Dhammadesanāya တရားဒေသနာဟောကြားတော်မူခြင်း၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Samādhisaṃ တည်ကြည်သောသမာဓိတော်မြတ်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Vimuttiyā ရဟတ္တဖိုလ်ဆိုတဲ့ မဂ်ဉာဏ်၏ ဖိုလ်ဉာဏ်၏ vimuttiyaṃ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ချမ်းသာမြတ်ကြီး၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Dvādasahi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ tavaṃ မြူထူလိုသဖြင့် ပြုံးရယ်ခြင်းမည်သည် natthi မရှိပါပေ။ Ravāya ချွတ်ချော်လွဲမှားစကားတော်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီးသောတရားသည် natthi မရှိပါပေ။ Vigahitabbaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Abyāvaṭṭamano ကြောင်းကြားမဲ့အကျိုးမရှိသော စိတ်တော်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Appaṭisaṅkhānupekkhā မဆင်ခြင်ဘဲ ဉာဏ်တော်ဖြင့် ဥပေက္ခာပြုခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Dvādasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပိုင်းခြားတင်တင်သိမြင်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo လက်ဆယ်ဖြာ ထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကလောတရပါတော့သည်ဘုရား။ Saddhānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ ဝိပဿီစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့အား namo ရှိခိုးလိုက်ပါ၏ဘုရား။ Tathāgatassa ဝိပဿီစသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းသော ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိပါပေ။ Tathāgatassa ဝိပဿီစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုစုအပ်သော ဝစီဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Tathāgatā သာဝိပန္တိ ဆန်သော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာကျင့်ကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Mano duccaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုကျင့်အပ်သော မကောင်းသော မနောဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Atītaṃ အတိတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Anāgataṃ အနာဂတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nandi parivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacikammaṃ ဝစီကံသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Imaṃ dassanaṃ ဤအဆောင်သည် amhi တိုင် မနိုင်ရှင်အား asamaṃ ပြိုင်ဘက်လည်းမရှိ sabbadattānaṃ ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ saraṇaṃ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ Likkhanaṃ လဲလျောင်းရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ Ānanda ငါ၏အဖ gājja လိမ္မာညီဖွား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာတည်းဟူသော ဘေးကိုကြောက်ကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ ekaṃ အမြတ်ဆုံးဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးရှိသော imaṃ ratanaparittāṃ ဤရတနာပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်းလော့။ Vāsehi သင်ယူပို့ချလော့။ Paribujjhāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Dassathu ရတနာပရိတ်ကို နာကြားဆောင်ထားသော ပုဂ္ဂိုလ်၏ kāye ကိုယ်၌ vitaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Udake ရေ၌သာ laggeyya မညစ်တွယ်မနစ်မြုပ်ရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhayavigho အထူထူသော ဘေးရန်တို့ မထိရ မကျရောက်လာ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မျှ မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na ummattakaṃ ရူးသွပ်ဖောက်ပြန်ခြင်းလည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūḷhakaṃ တွေဝေ မိုက်မဲသောရောဂါလည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ amanussehi ပင်လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ na hiṃsakaṃ မညှဉ်းဆဲနိုင်ကုန်ရ။ Taṃ ratanaparittaṃ ထိုရတနာပရိတ်တော်မြတ်သည် yathākarame အဘယ်သည်တို့နည်းဟုမူကား၊ ဇာလော တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်ရှိသော၊ mahāzālo ကြီးစွာသော ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်လည်းရှိထသော ရတနာပရိတ်တော်မြတ်သည် jālitte ရန်သူငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ရန်အသွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း မပယ်ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ ဇာလိတ်တီ ရန်သူငါးပါး ဟုစွာသော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်ပေါင်းကိုလည်းပဲ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ Mahāsālitti ကြီးစွာသော အန္တရာယ်နှင့် ကပ်သုံးပါးတို့ မကပ်ရောက်နိုင်ရ။ Bhogī အမိဝမ်းတွင်၌ parittaṃ နေသော်လည်းပဲ စွန့်အားကျွမ်းစားသည့် အပြစ်မှ လွတ်ကင်းနိုင်ရ၏။ Mahāmugī သစ်ပင်ချောက်ကမ်းတို့မှ ကျသော်လည်း မသေနိုင်ရ။ Sampatti မရသေးသော စည်းစိမ်ဥစ္စာတို့ကိုလည်းပဲ ရစေနိုင်ရပါ၏။ Mahāsampatti ရပြီးသော စည်းစိမ်တို့သည်လည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားနိုင်ရ၏။ Bodhiṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂဇလိမ္မော ညီဘွား အာနန္ဒာ၊ imaṃ သာသနာပရိတ္taṃ ဤသာသနာပရိတ်တော်ကို satta sattahiti သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဂေါတိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ပြီ။ Hoti ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ Ahoti မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ Gantavi ကောင်းသောတရားရသာ နတ်ကိုဆောင်ရ၏။ Agantavi ကောင်းသောမကောင်းသောတရားရသာ နတ်မျိုးကိုမဆောင်ရ။ Nomi ကောင်းသောနှလုံးကိုဆောင်ရ၏။ Anomi မကောင်းသောနှလုံးကိုမဆောင်ရ။ Devaṃ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်မှီဝဲယှဉ်တွဲရပါ၏။ Adevaṃ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်မာတို့နှင့် မပေါင်းဖော်မမှီဝဲမယှဉ်တွဲရ။ Kāye ကောင်းသောကိုယ်ဖြစ်စေရ၏။ Akāye မကောင်းသောကိုယ်မဖြစ်စေရ။ Dhāraṇī ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကိုဆောင်ရ၏။ Adhāraṇī မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကိုမဆောင်ရ။ Heḷī ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ Meḷī မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ Deḷī ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ Meḷī မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ Yorukkhe သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေရ၏။ Mahāyorukkhe ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက်အလွဲနှင့်ပြည့်စုံစေရပါ၏။ Bodhiṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၏အလင်းသို့ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂဇလိမ္မော ညီဘွားအာနန္ဒာ၊ kho pana စင်စစ်သည် imaṃ သာသနာပရိတ္taṃ ဤသာသနာပရိတ်တော်ကို nava navattiyā sammāsambuddhakoṭi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ခဲ့ပြီ။ Diṭṭhilaṃ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏အကြံအစည်လည်းပဲ သိမြင်နိုင်ရ၏။ Taḍḍhīlaṃ တလမ်းလေးနှင့်အစရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်နိုင်ရ။ Mandilaṃ မန္တယံဂတ အင်းအိုင်လက်ဖွဲ့တို့သည်လည်းပဲ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogīlaṃ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရပါ၏။ Khaḷālaṃ အခါရခဲ့သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် မစွဲကပ်နိုင်ရ။ Dubbhīlaṃ ကိုယ်ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း၊ လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း၊ ထောင်သွင်းအကျဉ်းချခြင်း ပြုငြားသော်လည်းပဲ လွတ်ငြားနိုင်ရပါ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓ ဗုဒ္ဓေဟိ ဘုရားအဆူဆူတို့သည် bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်ခဲ့လေ၏။ Etena tissena tissavasena ဤကဲ့သို့ သာသနာပရိတ်တကိုသည် အကျိုးရှိဟု ဟုတ်မှန်သောသစ္စာစကားကို ပြောဆိုရလေသောကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါအခါခပ်သိမ်း tumhākaṃ သင် pariyissataṃ အာဏာသံကို နာခံခါညောင်းသင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်းတို့အား sotthī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါအခါခပ်သိမ်း sotthī ကိုယ်ရောစိတ်ပါနှစ်ဖြာ သုခချမ်းသာခြင်းရှိကြသည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu.